suasana di anu. Suasana di Sinjeba, teman-teman, ya. Suasananya sangat asik. Ada ayam. Cantik sekali sih, teman-teman. Mana? Kerupuk. Kerupuk. Iya. Iya. Biar, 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 biar. Ah, sini.